Selamat pagi semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS jam 11. Kita telanjur ngagai isi berita. Kuarters ungkup pekereja Klinik Pengerai KK Sungai Asap deka digaga ba endur KK Sungai Asap ke udah bisi. Sebedau tu semina 23 kuarters ke udah digaga ba endur nya. Menteri Pengerai Malaysia Datuk Seri Doktor Adam Baba madah, perambu ngaga kuarters baru tu deka dipasuk ba dalam Pelin Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12 ti ka datai. Buat masa ini, Klinik Kesihatan Sungai Asap mempunyai 23 buah kuarters yang menjadi kediaman bagi lebih 30 orang staf. Walau bagaimanapun, bilangan kuarters kaki tangan ini masih tidak mencukupi. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan Malaysia bercadang untuk membina kuarters kediaman tambahan di ruang tapak Klinik Kesihatan Sungai Asap sedia ada. Cadangan ini akan dimohon dalam rancangan Malaysia ke-12 akan datang. Koya KK Sungai Asap diatu bisi 73 iku pekereja pengerai iya nya 41 iku pekereja pengerai klinik pengerai enggau 32 iku pekereja pengawa di Palan Patau Malaria. Nangkan ke nya, Kaban Parlimen Ulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbong minta ngambi nyiri siku lutur pengerai pakar gred Jusa Sihas ba KK Sungai Asap. Naka ke diatu, rayat ke mendam di Sungai Asap bisi 13,056 iku. Asap. Yang kedua saya minta Yang Berhormat Menteri, iaitu at least jusasi khas untuk doktor pakar perubatan tetapkan di klinik Sungai Asap ini. Jadi saya minta Yang Berhormat Menteri kalau boleh ini COVID ini makin menular, saya minta bahagian Kapit sendiri mempunyai klinik pakar atau doktor pakar perubatan keluarga di Sungai Asap. Terima kasih. Sila. Taja pia Doktor Adam madah deka berunding ke peminta Wilson nya laban diatu KK Sungai Asap nerima servis pekara perubat ari Klinik Pengerai Kapit. Servis tu dipejalaika lebih kurang dua kali sebulan. Terang iya, menua diatu agi napi pandemik Covid 19 lalu bisi sekeda ubah ba perambu enggau aktiviti ke udah diperambu nyengkaum peresa ke penudi ungkup program master bidang perubat. Iya madah agi, tu ngasuh perambu netapka pemesai perubat pakar ke klinik pengerai ke udah diperambu nyau ditangguh. Iya mansutka jaku nya lebuh nyaut tanya ari Kaban Parlimen Ulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong maya aum Parlimen maya Hari Dua. Isu penanggul bekal ai ke suah ditapi peranak di Pelilih Sri Aman nerima perati ari perintah negeri. Berindik enggau nya, Opis Menteri Utiliti Sarawak enggau Opis Bekal Ai Menua Pesisir, JBALB, bebendar mutarka pekara nya. Menteri Muda Utiliti Sarawak Bekal Ai Datuk Abdul Rahman Junaidi madah, mayuh projek ngemanahka tikas sistem bekal ai benung dipejalaika opis nya. Tu dikena nentuka sistem bekal ai ke lebih manah di pelilih nya ulih diasaika rayat. Iya madah tu nyengkaum bejalaika semilan projek rayat, dua projek ba baruh Pelin Malaysia Lumpar ke 11 enggau lima agi projek ba baruh Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB. Terang iya agi, visyen perintah deka mekalka 100% ai beresi enggau bala pengguna di Pelilih Sri Aman ulih nyadi nyata. Tebal agi enti sema semua projek nya ba dalam renggat dipejalaika enggau penuh. Berebak enggau nya, iya ngelalau semua ejensi bekerejasama dikena nentuka semua projek ke udah diperambu ulih pejalai enggau lanchar. Kelimpah ari nya, kerejasama enggau raban ketuai komuniti mega dikemerat awakka sida nemu sentang projek ke dipejalaika JBALB. Seraya penerang nya tadi ulih dikenataika ngagai komuniti setempat. Iya mansutka jaku nya ba program bejadika opis baru JBALB Pelilih Sri Aman maya Hari Dua. Betemu baru. Opis Menteri Pengawa Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang, KPDN HEP, chakah deka matau rega bawang di menua tu. Isu tu balat ngirauka ati rayat kelebih agi ngagai raban kurang penatai pemisi. Nitihka penemu Neo Mei-Yin, rega bawang niki meri pengirau enggau gaya ekonomi ti enda tentu manah diatu. Nya meri pengirau dalam ati baka ke dalam sukut belanja laban maya diatu ekonomi kitai pun enda entu manah. Nyadi baka aku kelebih agi baka aku empu aku sigi jenis ke bejimat cermat lah. Nyadi aku ngarap ke rega bawang tu enti ulih dipantau nya ari pendapat aku. Ku Albert Lim madah, pekara tu deka meri empas ngagai pengguna ti bebelika barang kelebih agi orang ti bejalaika pengawa dagang. Iya ngarap rega barang baka bawang enggau ke bukai dijaga baka selama abis nadai engka dikek 2%. Apa nama, dalam keadaan ini memang ada up and down lah pasal business and then global, apa nama, ekonomi. Memang up and down, tapi jangan terlalu banyak lah. Kadang barang ini diambil kesempatan oleh pihak-pihak, yes. Kami harap pihak dapat apa harga bawang dapat dipantau yang berwajib supaya sik membebankan rakyat. Menteri Opisnya Alexander Nanta Linggi madah dekat terus matau ngau berjalai ke pengawak meresa tikas harga bawang bak semua palan berdagang di selampur menua. Mayo sektor ekonomi kena empas berindik ari atur nagang pemindah belebas PKPB ti dilanjar ke dipilih tu nyentuk ke 27 November 2020. Antaranya ianya servis bas ekspres. Empas PKP ti keterubah kena bulan Mac tu tadi agi bedau suman lalu perkara tu meri empas ti cukup panjai. Ku pengatur terminal bas Kuching Central Stanley Ong. Penyampai pasenja sepemanjai tempoh PKP engkau PKPB semina 40%, ada lebih 28,000 pasenja sebulan sebedau PKP diterit katur. Tajak servisnya lagi diteruskan lebuh PKPB diterit katur dan servisnya diperjalai ke berpelasar ke atau pengawal standard SOP ti udah ditetap ke. Ku Stanley pasenja bas dipinta ngayan ke permit meraka adan ti diaku ari polis sebedau beli tiket. Remind the passenger to apply permit or call a pass from the police station before they proceedings to other district lah. Because since this one, the Kuching is still in under red zone, then we go to other zones like yellow or green zones, then we need a permit. In fact, the CMCO should be stopped yesterday, but the government decide to extend until this Friday, the 27th of November. We're still asking to remind the passenger to apply permit. Enggai ngemerat ke tanggung operator bas Stanley Madaka, pihak pengatur bas hendak ngecas tambang lebih ngagai setiap tiket tik dijual. Tuk Siti Ari cara dikena nentu ke perkara wang operator bas hendak terkeruga lalu boleh beroperasi baka selama. Oh, still maintain. The bus fare still maintain. Yeah. We not adjust any bus fare. We all sales are under the ceiling price set by the LPKP, by the government. Pedagang ngau kaban koperasi ti terkeruga ketegal pandemik COVID-19 dekat majak dibantu. Tuk seriris ngau juluk perintah dekat ngangkat ke tikas penghidup rakyat. Menteri Pemansang Orang Dagang ngau Koperasi MEDAC, Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Madah. Bermacam strategi dilangkar ngau dekat dipejalai ke dikena ngelempung ke tating kelebih raban B40. Ia madah ke cara berdagang bak gaya norma baru menggunakan pedagang nyikap diri ngau pengelandik guna teknologi dalam sistem pengawal dagang ngau koperasi dikena ngemudah ke pengawal sida. Ku Wan Junaidi Madah kelimpah cakah ngemansang ke PKS di menua pesisir, bungkur servis e-hailing dengan warung rider setiap parlimen dekat dikemesai ke. Dikena ngemujur ke pengawalnya, ia merangsang pedagang ke bedau berregister ngambil ke sidak ulih ngena servisnya. Ku Wan Junaidi, agi belanja 2021 ke udah diungkup besar reti ngagai sektor orang dagang labandang patut dibantu. Ia ngarap ke semua agensi perintah majak mantu PKS nyengkaum koperasi ngambil ke sektornya ulih nyungkak ekonomi serta nyedia ke mayu agi peluang gawa. Nyajak lansap berita Iban ari aku Marzela Sigai, madah ke diri mupu dulu. Terima kasih.